Apa amalan-amalan yang patut dibuat, amalkan di akhir zaman ini, Ustaz? Tidak ada amal yang paling afdal dilaksanakan di akhir zaman ini selain daripada zikir. Karena yang paling banyak melalaikan kita, Twitter, BBM, WhatsApp, FB, Twitter, browsing, launching, surfing, macam-macam, membuat kita lalai daripada Allah SWT. Maka berzikir. Ya Rasulullah, ayul a'mal khairun. Apa amal yang paling baik ya Rasulullah? Di antara amal-amal yang banyaknya, apa amal yang paling baik? Apa kata Rasulullah? Antufariqad dunya, kau mati meninggalkan dunia. Wa lisanuka ratbun, lidahmu dalam keadaan basah. Zikrillah, zikir Allah. Inilah yang saya bingung sampai hari ini, Ustaz. Kenapa? Ustaz Anu kata zikir paling elok subhanallah. Ustaz ini kata zikir paling baik Allah Allah. Ustaz ini kata zikir paling bagus astagfirullah. Ustaz ini pula berkata zikir yang paling eloknya astagfirullah. Lalu satu pun belum saya amalkan. Pilihlah salah satu. Kalau kau nak amalkan astagfirullah, astagfirullah baik. Man lazimal istighfar, sesiapa yang memperbanyak istighfar, ja'allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, setiap kesempitannya dibagi kelapangan, wa min kulli hammin faraja, kesusahan hatinya diberikan Allah jalan keluar, wa razaqahu min haitsu la yahtasib, diberikan jalan dari yang tidak disangka-sangka. Saya istighfar saja baik. Saya salawat saja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Man shalla alayya salatan, siapa yang berselawat satu kali, sallallahu alaihi biha asyara, Allah balas 10 kebaikan. Wa hutat anhu asyara sayyiat, ditutupi 10 dosa kesalahan. Wa rufi'at lahu asyara darajat, dinaikkan 10 darajah tingkatan. Kalau banyak berselawat, dinaikkan 10 darajah tingkatan. Banyak-banyak berselawat. Guru saya mengasihi saya. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah. Baik, tak salah. Banyak-banyak zikir. Jangan sampai putus zikir. Zikir ni hisnul hasid, menjadi benteng tembok kita. Masuk ke hutan, pergi ke tempat macam-macam, datang hantu setan mengganggu, maka tak ada tempat lain daripada zikir. Puncak daripada zikir, zikir itulah yang akan menolong kita nanti saat malaikat maut mencabut nyawa. Datang zikir yang selalu kita sebut itu, membuat kita menyebut akhir kalam la ilaha illallah. Apa hukum jadi tukang make up ngawin guru soleh? La tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula, janganlah bersolek-solek jahiliyah. Ada yang boleh sebab dia lepas sakit, dia habis sakit, jadi muka dia, wajah jadi pucat. Kalau nampak kita dalam gelap, kita pun lari. Membaca ayat kursi 2-3 kali. Susah nak bedakan mana dia, mana dia. Ini orang macam ini boleh dia pakai bedak untuk membalikkan warna kulit dia. Tapi yang sudah elok macam ini, inilah susahnya. Kita ni kan orang Malaysia, Indonesia, Filipina, Brunei Darussalam, Singapura, itu kan Melayu, mirip-mirip semua. Tapi yang ditonton Korea. Maka kita nak putih macam Korea. Gini dipakailah bedak putih, tangan hitam. Jadi jangan kau memaksakan diri. Tak usahlah. Kecantikan itu bukan kerana cantik kerana bekas, cantik kerana habis berwudu, cantik kerana membaca Al-Quran. Itu yang mesti dijaga. Jadi sebaiknya perbuatan-perbuatan yang macam ini, andai pun dapat duit, tak ada barokah. Padahal yang kita minta ni barokah. Kalau minta akidah, salamatan fid din. Kalau badan, wa'afiatan fil jasad. Kalau ilmu, wa ziyadatan fil ilmi. Tapi kalau rezeki, wa barakatan, terus kita minta barokah.
Apa hukumnya mengamalkan ayat yang diberi melalui mimpi, yang mana ayat itu pelindung daripada angin ahmar? Orang yang memberi ayat tersebut berjubah putih. Contohnya ayatnya seperti berikut: ihwal wali likulli bin. Tak ada ayat begitu. Surat Al-Ikhlas dan penutup 2 kalimat syahadat. Boleh mengamalkan kalau jelas maknanya, jelas ayatnya, jelas artinya. Tapi kalau ikhwal wali likulli din, tak ada. Orang Arab pun tak paham. Mungkin Abdul Somad ni dhaif bahasa Arab dia, tapi tadi ada syekh dari Mesir. Cuba tunjukkan syekh, faham tak syekh Mesir bahasa Arab? Bagaimana membasmi golongan anti hadis? Mereka tak percaya tahlil, membaca Yasin setiap malam Jumat. Orang yang tidak percaya ini, melawannya kita terus amalkan. Tidak ada tu baca Yasin malam Jumat, kita terus sampai dia letih, lelah, mati. Man qara'a Yasin fi lailatin, sesiapa yang membaca Yasin pada suatu malam, asbaha maghfuran lah, waktu subuhnya dosanya sudah diampunkan Allah. Buka tafsir Ibnu Katsir, namanya tafsir Al-Quranil Azim, yang ditulis Imam Abul Fida Ismail Ibnu Katsir dalam muqaddimah surah Yasin. Di situ dia tuliskan, man qara'a Yasin fi lailatin, sesiapa yang membaca Yasin pada suatu malam, asbaha maghfuran lah, pada waktu subuh dia sudah diampunkan Allah. Kami ikut majlis Sayyid Usamah Mansi Al-Hasani Al-Maliki, murid langsung dari Habib Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki di Makkah Al-Mukarramah. Anaknya memberikan ijazah kepada saya, Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki. Abdul Somad, aku ijazahkan kepada engkau membaca surah Yasin tiap malam. Dia suruh baca Yasin tiap malam. Jadi sebaiknya Yasin itu dibaca tiap malam. Ulama yang datang ke negeri Melayu dulu tahu orang Melayu pergi ke laut, pergi bertanam padi, pergi mencari ikan. Susah kalau tiap malam. Dia suruh kalau tak sanggup tiap malam, malam Jumat sajalah. Tiap malam pun tak sanggup, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Malam Jumat sekali saja. Kenapa mesti malam Jumat? Sayyidul ayyam, induk dari segala hari. Apa kata Imam Ibnu Katsir dalam muqaddimah surah Yasin? La tuqra'u fi amrin asirin, kalau dibacakan pada perkara yang susah, illa yassarahullah, maka Allah memudahkannya. Susah punya anak, baca Yasin. Lepas baca Yasin, ya Allah, aku bertawassul kepada engkau berkat surah Yasin ini. Susah menemukan jodoh, baca lagi. Bagi yang belum menikah, yang sudahnya baca lagi. Yang susah mati, berapa banyak kita disuruh baca Yasin, tengok orang tak mati-mati. Ustaz, tolong baca Yasin juga. Dah 3 hari tak mati-mati. Kita baca, lepas kita baca, sehat. Alhamdulillah. Apa hukuman dari Allah untuk orang sengaja memutus hubungan silaturahim antara anak dan ayah? Ini orang anak, ini ada ayah, tapi dia putuskan hubungan orang ini sehingga si anak tak mengenal ayah. Maka dalam Islam tidak boleh memakai bin. Ud'uhum li'abaihim, pakailah mereka dengan nama bapa mereka. Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad. Turun ayat, maka Muhammadun aba ahadim min rijalikum, Muhammad bukan bapak kamu, walakin Rasulullah, tapi dia adalah Rasul Allah, wa khataman nabiyyin, penutup para nabi. Maka dipanggillah nama bapa aslinya Zaid bin Harithah, Zaid bin Harithah, tidak lagi Zaid bin Muhammad. Maka bila ada orang mengambil lalu dia lupakan nama bapak kandungnya, diputusnya, maka kita berdosa. Apalagi kalau anak itu perempuan, nanti dia akan menikah, maka mestilah pakai wali bapaknya. La nikah, tidak sah nikah illa biwaliyin, kecuali dengan wali, wa syahidai adlin, dengan 2 saksi yang adil.